Konsellu de Imprensa ho Rádiu Televizaun Timor-Leste, empreza públika, asina akordu kona-ba divulgasaun programa Liberdade Imprensa, Ha'u-nia Liberdade. Serimónia asina akordu programa Liberdade Imprensa, Ha'u-nia Liberdade, entre Konsellu Imprensa ho RTTL EP, hala'o iha salaun edifísiu KI Dili, sesta-feira, loron 25 fulan Marsu, tinan 2022. Prezidente interinu Expedito Loro Dias Ximenes hateten, akordu ne'e kontinuasaun ba programa Talk Show, atu divulga informasaun kona-ba atividade Konsellu Imprensa husi RTTL EP. Nota de entendimentu ne'ebé ohin Konsellu de Imprensa asina ho RTTL EP, nia objetivu atu kontinua programa Talk Show. Talk Show ne'ebé durante tinan hira liubá Konsellu de Imprensa halo ho RTTL EP, liuliu oinsá mak atu bele divulga informasaun kona-ba papél Konsellu de Imprensa nian, no mós knaar prinsipál husi órgauns komunikasaun sosiál. Tanba ita hotu hatene katak Konsellu de Imprensa órgaun independente Estadu nian, ne'ebé nia knaar prinsipál oinsá maka atu bele salvaguarda, atu promove liberdade de imprensa ho liberdade de espresaun. Entretantu, Prezidente Administrasaun RTTL EP, José António Belo hateten, akordu ne'e ba durasaun to'o tinan ida. Kontinuasaun husi akordu sira ne'ebé mak iha ona ne'e, ne'ebé estende, maibé iha amendamentu balun, ou emendasaun balun ba iha konteúdu ne'e, ke hodi kompleta de'it buat ne'ebé mak iha ona. Ba tinan ida, to'o dezembru 2020, to'o 2020. Ba tinan ida ne'e, durasaun ne'e, ba tinan ida. Liuhusi programa Liberdade Imprensa, Ha'u-nia Liberdade, Konsellu Imprensa sei konvida jornalista seniór sira, editór seniór, diretór husi formasaun média hotu-hotu, atu esplika kona-ba dezenvolvimentu média. Reportajen Juliana Ranahi, Ana Rosária, Celestina Falo, Televizaun Timor Post.